Izakhamuzi zaseMpheko zithi iphoqeka ukuba isebenzisa amanzi asemadanyini aseduze kanti lokhu sekuholele ekuhaqweni ukugula kwabaningi. Ndikuxelela into yoba even ungayapha ekliniki noba ningake niziphe itshansi noba kungomso niyapha ekliniki nizazifumana ii-files phaa ezabantu abaguliswe ngamanzi la siwaselayo apha eMpheko ngenxa yokungabi namanzi. Uyabona la manzi siwasela apha le lali usuka phaa phansi kwentaba uyotshona le baxhomekeke kulaa manzi la amdaka niwabonayo apha. Nazi iigusha neenkomo zinantsi kapha ngoku zixakwe ukuba zizasondela njani zizosela apha sisifera amanzi amdaka neenkomo neegusha. Zithi umasipala i-OR Tambo District wagcina ngokuyihlinzeka ngamathanga amabili kepha awangagcwaliswa amanzi. Ukuba ke namatanki la bawathumeleyo apha eMpheko bathi nantsika bathi bazosibekela amatanki for into yoba kukhiwe amanzi apha kuwo bohluleka uwagalela loo manzi kuloo matanki. La matanki a-empty, la matanki bazowabeka apha. So ithethe ukuthi ke ngoku siyarojwa nje sizobekelwa amatanki apha uba make sentsho kuba mhlawumbi bediniwe ukuba sibane siyofika phaa sibane siyonkqonkqoza phaa kubo bazosibekela amatanki apha, amatanki angenamanzi. So ithethe ukuthi ke ngoku siyarojwa nje asiyazi uba singaya ngaphi ngoku because kuyabonakala into uba sikhathalelekanga nje tu apha eMpheko. Izakhamuzi zithi umasipala uyishaya indiva izikhalo zazo. But there we were taken from pillar to post, one office to another. When we write letters, they don't answer the letters, they don't acknowledge them. And when we speak to them and when we phone them, they don't answer our phones. Even the group that we are having, which is the WhatsApp group where we talk on problems that we are having here, they don't answer us on those groups. They are just quiet. And children now, they are the ones who are also suffering because they have to go and fetch water like the olden days. I mean, we're supposed to be gone, those days are supposed to be gone. We're not supposed to get water while the infrastructure is here, the taps are there and the reservoir are here, and there's no water that is coming in. Yize izakhamuzi zikuphikisa lokhu kepha umasipala uthi zikhona izinhlelo aphezukwazo sokuhlinzeka izakhamuzi ngamanzi.